Thum kidang aumin keiman kahet theilou thil li aume. Proverb bung 30 chang 18. Kei dingin thil thum hi akidang lheh e. Keiman kahet theilou thil li aume. Khatna, vanlaijol a muvanlai lenna lampi. Nina, songpi chunga gul kitholna lampi. Thumna, twikhanglen kikhang jen jun lah a kong in nei kitolna lampi. Lina, pasal khat le nungah khat kijotna lampi kahepoi ati. Khatna, muvanlai thu. Muvanlai hi aleng thei lah a asang len pen hi muvanlai ahin, ama hi lhagao toh tekahna ahi. John chun kanunga hung ding pa chun Lhagao Theng le meiya baptai achansah ding ahi atisa ahitai. Matthew bung 3 chang 11 ven. Solchah bung 2 chang 1. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan, abonchauva mun khatna umkhom u ahi. Chang 2na, chuin phu le helouvin vana konin khui nung gin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsot jeng tan ahi. Thumna, chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhan jal in, alusung cheh uva achongin ahile, Lhagao in aseidohsah bang un, pao chom pao chom in thu asei pan tauve. Hiche hi Jesun aseijuite Lhagao apeh thahatna chu ahitai. Nina, songpi chunga gul kitholna lampi kahepoi ati. Songpi akiti teng Jesu kiseina ahi. First Peter bung 2 chang 7, in sona pai u song chu aninga apipi na panga ahitai. Gul akiti teng Satan, Lucifer, sunlai ahsi khovah chapa tina ahi. Ama hi vantil ho lah a khat ahi. Ama hi lasa them ahin. Aman vahchoi la asah teng Pathen miten angainom lheh jiuvin ahi. Ama alasah thip jeh a, Pakai choiat louva ama akichoisang jeh a, vana kona hin kinolha ahitai, Bible ven. Isaiah bung 4 chang 12. Vo sunlai ahsi khovah chapa, idinga vana kona hung pullha nahi a, namtin vaipi sunema pang nangma itidola leiset a hung kiseplha nahi hitam ati. Ama hin min li aneiyin ahi. Khatna Lucifer, sunlai ahsi khovah chapa. Nina Satan, akile lama pang lhagao phalou. Thumna Diabol, mi phalou chungnung. Lina, amin tampen Daniel, Mark bung 5 chang 6. Gamla tah a pangin Jesu ahin mun. Ahung lhai jalin, anga abohkhup in, chang 7, chuin hatah in asamin, Chungnungpen Jesu, nang le kei ipi ikitimetna um am ati. Chuin amin adoh le, tamtah kahi jeh in kamin Daniel ahi ati. Thumna, twikhanglen kikhang jen jun lah a kong in nei kitolna lampi kahepoi ati. Twikhanglen tina hi chitin namtin tina ahi. Ama hin Jesu thupeh ahet lou, ajui lou diu chu aseina ahitai. Second Timothy bung 4 chang 3. Ajeh chu hitobang phat hi hung lhung ding ahi, mihon thuhilpha kicheh chu angai thei lou ding u. Akol u thah tuntun a ama lung ngaichat dungjuiya mihil akikhop khom ding u ahi. Lina, pasal khat le nungah khat kijotna lampi kahepoi ati. Pasal akiti teng Jesu kiseina ahi. Nungah akiti teng Lhagao houbung ti chu Pentecost aseina ahi. Bible ven, Revelation bung 20 chang 17. Lhagao le mouvin hung un ti hen. Chule adang cha hung hen, agochan man beiyin hintui chu kilah hen ati. Ama teni hi Christa mouva i um uva ikichen diu chu aseina ahitai. Gamsa hing ne ati hi Bible thu adih louva sei ho khu aseina ahitai, Bible ven. Jeremiah bung 9 chang 5. Ami thikip chun ahenga kom ajou lhep soh keijin, koima chan jong thudih asei tapoi. Amahon alei u jong thujou seina dingin akithem chusah uvin, themmona abol doh doh jeng uvin, lungkhel ding le chol akisa uve. Second Timothy bung 3 chang 13. Ahin migilou ho chule milem la ho vang chu setna lama khangtou cheh cheh ding ahiuve. Amaho chu duha a kihemlha ahiuvin, duha in alhep lhah ding u ahi. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen.